enere nyomba abana bamenyete hakuna akameza kabo ndagerete iyi ne room entang'ani konye no bakurugera nsansa bona iyi nere room ya kabere abana bali batatu chintakana isato omomuro ore miaka 14 ore class 7 chinyaroke chire ibere class 5 na class 3 na bonsi bakorara oborero botigangi bore dirisha iga na bakorara aga iga buna moroche igeka no mwabo abagusiba minto nabakwanire yandonsi yasimure aiga gusi ndoche nga bwairire buya mbura ya tureke nyitita igaso mucho Bosongo na ina masesi nyamba teberi ninongo chakere kaka engana nere nkonyora na igunga ya ndomire mono ni ntema kurara toronchi gochicha amangana nare ngotebwa na igwe byanda byandire yani nkogungonyera lyokobwa kango na chake sabari bono botuko ngende ngane inyarore ngakiyaringe. I have received traumatizing story. A story na atemire ko yebwati ya paka somo area chief na anyorere nga maene na beirego kaka igon kwere sunga chinsemo chia mugweko igere kya mukama imeya constituency ya Nyari bari Masaba e county ya Kisii asayo chintakana nchiroro isatu oyo momomura obwate miaka 12 oyonde nyaroka obwate miaka 7 noyonde abwate miaka 10 years igo it's a boy and 2 girls abana abakorengane reliable information tato mwabo ga kwete agatigo yo 7 years karaka ngwere igotaigeti komorora mama mwabo ga igari buno muntu ore mentally retarded agatama koruka many years ago she has never been seen bone bimwane ebyo byabere bikona gukina ni goicha enyomba abayiburi babatigerete yagotire ase bakurara munyaroche bunakororekana abwase video igukorera mariga bagusiba minto lakini abagusingi tuabere egento giakorekana ira abana babono mogoroba ni kia mabera manene genta abana abakoreiru kaka kianderiria mariga akeba gusingi mokobera iga akeba gusingi nkimogo twarire ndembe iga bagusi nkigakimogo twarira manyinga amabeiga abana aba nonye ne skuru ya mugweko primary abari mwe bayigwana netenga abana batiga bachiche class monto tabaseri bayegwendagere skuru bayira nakabachi korara kicha basome to kumanya kamo nabo karabyoke gose bonsi kakiba konyo mochi babaregesa itangani abayibori bamugweko abari mu bamugweko primary Nyasaye abasese ni mono for this step you took abana basingencho yobugima bagwetero bakon omusamali omuyejirani family yeme gatebanga yaya kakina totatwara kende kakenchireri ngosominga entakana ne ya Nyasaye omuburaka noyo Nyasaye buna kwa mwire kiara watongiri Nyasaye in whatever means entakane etakire korendu nandi yebwate buya imbu yakaka nondi nendagera lakini ongere entakana family yeye ekagri omugaka na abana baye bakagri no monginanga gaki twagachira abana bachintakana akanyomba kama tobori agakeiga ka Nyasaye karaba byoki tobaire muna abana ba minto Nyasaye karaba byoki mambi na mambiende oni nabo kare nyore ngayaya family yankonyete family gete bagachake process
On the way, a county very much aware about the case. The sub-county office, very much aware. Omo chief na kwana nere baona magoroba. Akuru kwa chief George Murike. On having a kaka e kesi ekininki manyete no honye ninche na harira mariga ebinta bana abo bakore rubono magoroba. Yani account ye koimoka yacha kominyoki chifundi asabana chintakana bakwagachirwa. Yani gaki muragiriri kubaka pakebichembene. Okay, kakino onya ichikondi abwate tuwerio kwagacha abana chintakana oyo ne well wisher hakimare korra mabera momurangeri yani mware korra mabera mubwate muimo kichigwiri baro yani musari ebintu asa abana bari kwagachirwa county askari sibanarire tabieye yokogenda chi site na gusari ebintu by'abantu ba okirete chitake kwa banyora ni chipigipigi baimo kichichuma baimo kiebintu baturwa ni chifundi bata chinyongo bateme tungi bono kuminga ki onye kimbwata magoso emetungi nkiyakora mogo ikaransa tote abani ms yani mogo stomwe side chintakana chikwagachirwa masimba mwamanya kuimo kichigwiri baro yani bono mogo itaba nteme karicho mobugetenga masimba ari muntu tayora ikororo aichaba rubore bikori mwakora bono mogoro Nyasaye tigaba abere kamuranje ebintu mwakorire timoko nyoro morembe asoboge mabwaino ekenyoro yonsi keimoka yacha kamandamano paka masimba nanda bas counters kazi nande mwa bachakesegi aki mwakorire bobe mono oyo ne welwishe kwagachira chintakano boni segie moko murwan abana abo mogende mubaragerie nya chini mwana muragerie abana bamu bakonya boni bintu biri mwasari e welwisha ya oboire ya develop bad blood na kia abana bako bamana abana baba gutwero abagusiba minto kamuranje tigatoimokerane abana babakonywe enyombe yere bagachira umuna bari kwagacho. We hold hands together. No nyino mugaba na simba harati akesi bimasimba abori ngaki simba nchene taya ngotete abanyonge niki gekogera mo gusari ebintu byabana chintakana onye bakoreta amamochondio amamochonko bari. Why can't you solve those things amicably? Omo chifu no hari, omo sabujifu no hari, omo gaka wikenyo no hari, abagaka no bari. Yanda sit meaning di chibu eliyabora paka mogo chikuturubani, mogo itachi fundi, muhaminyoki abantu kuruase chintakana chikwagacho. I have keenly followed this story. Kaka antagete kogendo. I want to go there. Ntaget mambi on Thursday. Ntatenge ndoro on Friday. Was a Saturday. So on the west you wetenga na supporti kogora nonyine ndagera kogorera abana banonyine chianga kobagora nonyine bikoroto whichever way Nyasara agokune kobagora nonyine chibando. Please, I am going there either on Friday or Saturday. Abagusiba minto onye koigwete no gore chibande buni onye koigwete no bagore chianga onye koigwete no bagore whichever kende gyosora nere kuba support na kirokyo. You can send cash either 500 100 1000 best in chose Nyasara konyare gotuma. I am going there erinde manye what is happening in this case. But ntakete kora kobekere sauti yomo chief oiwe erabuna agoteba onomo chief George Morike ogokwana naro chividia abantu bagwa kwebira ebimitabu sana
Okay, nchibuno muriki nonya ng'ane issue yare koba handled yabwata amagoso njare koba to that extent naende issue yabana chintakana. Yes. Koreng'ana naye issue eri ng'aki kwayerora buno omogambi bono ng'aki oragikwane because your advice will really help us. Well, didn't have any the grip in question. Nor was I there. I get about work with okay. Yeah, bono. But was available. We should look for better ways of solving what are you. Because all of us are bound to do mistakes. Yeah, bono. And I'm also let us look for ways of solving them. So the count even run or just banawa damagosa. They should have done what is within the law. Yes. Just they informed you should also respect the law. Because the law, cuts across. Ni msumeno. Msumeno na kata mbele na nyuma. Lakini sasa hiyo ni makosa kama tusirisoti kufanya vitu hivyo as society. Yeah, bwana. Yes. Thank you so much, Chief. Thank you. Aba gusiba minto mwegure muno mu chief akwanire. Nywene rega goteba ngonyama mo chare ngoro. They could have amicably solved this problem. Chinyumbere ngachi kwa gatu isika igachitabu ati nonyene. So many houses out here. Eye ntakanero. Why? Aba gusiba minto tushirikiane. Abana banyore akiyabo. Banyore sibakoroka muabo. We can go and supervise the construction. Kaka mwilling intene no ne kam ndoro musacho gochoro. Nyombe chiaga achwe. Chiere chibe kuba kemerangu muna chitakeire because well wisha kwenye yerure. Inchenge ndagera ndabairera. Ngachianga whatever contribution that God will touch you with. Send to my number. Toke ndoro. And I will give you more details. Ekeratu ikira on the ground. Haba kusiba minto. Renda chintakana. Renda baburaka. Otisona aterata gatanga. Entakana yo monene. Omoburaka bwa monene. To moire kiara. Okwaire tateri so. Entakana. Nje nara ndo chaka chi issues iga. Enere nyomba abana bamenyete. Hakuna akameza kabo ndagerete yene room entangani konye no bakurugera nsansa. Bona yene room ya kabere abana bali batatu chintakana isato omomuro ore miaka 14 ore class 7 chinyaroke chire ibere class 5 na class 3 na bonsi bakoraro borero botikange gore dirisha iga na bakorara aga ikabuna moroche igeka no mwabo igo abuna abana bakorara ibintu kibikari osema ibine ibintu byabo bakoroseri ndagera mu biroje nechanga cyabona bukinga nayo kindo cyanga ndabwiregora lakini ndeka abona omwabo naigoro nabereyo na bamenyete boka nyombe no nicha biteri cha yasigika keresie kiru orusiko teri go siegeka mbona buna tubwate mujango gaiga tuachete konyerosi none dirisha gose mara ile ne kwerende sawa ya nende echo nje mamu mwabo mwana yo kwa gachara chintakane eba mugambi gatebe ne gweto mugambi atete ngoyo gwato kogani guiseine akonya bana bakoragera gwetere sukuru baragera banda barara nale mambi bwati no mwana yakarora no nje timbwati nyomba mete bioski mwana yakarati gabakonya pero mwana yako bakonya agomba konya bagaje nyomba yikira malindiro bagochigosiba abachogi bagacha Jumapili bakabwata eguchiguru baribere ne bichiko bine bakaira omwana bagacha na tatu mwa bakanda bakobisi bakagamba mangana irenda bakanyora mangana ayi mbali oyo iba oyo tendete
admin kabatebi bali bachite society teto batebi bachi bakole babaliriserie bintu kibaikoro bakamakora yo chete akangakwana nesimi atari kobutora around 3 minutes bona ndi bali bakachikora bakalote bakole baruoro bakachaka bona nyombe negendereire bali balenge chibundi chigenderete bakale chikoro le nandi chachi kwagacha nandi abantu bamanya gocha baimukiye abantu chibundi yale ngoro iseto baba turumboki baba itogo itokonde okobe abantu babaire bitume baba itero abantu bacha koteba ngogosa mule bona karacha kolense yabero ba turumboka bona ndena kya abantu abe abanyakenyero bateba yaji takane chikonyo chachandira abantu emechigweta none chomba bwati yachanda abantu nchera gweta yani emechigweta koragera tiatokana tobakonyo yani tiga tobabwati kuchimasimba bona libaikire masimba bamenye kubwata babwatire umwana uri babwate injine kwagaje nyombe bamuitire mete menge video ne bwatire bamenye kubwata umwana okonyoro kokonya abana abanere bamubwatire bamubekire bono ntuma itina ki simba arati nakamati ko jinda kana njika karo chimugwe ko maji wani to kwagajero zitai kiri na nase basaye na nase jinda kana lende baba agaje ekar bana babwati injirende yose eskuru bamenye no to no bodi abari musa bamugwe ko sabana bagosoma no bakora ganda banda barara ibakorara mwana yamabwate miaka 15 mwana inobira yamabwate miaka 15 no ndabwate miaka 10 ndabwate miaka 7 ibakorara getanda bakira netiemete emete nchanga chiri bakurure sukuru no abatu na batatu na chakanda barare na chiro na mba ni komroche batachete isi nchega ki umwana yone tari njerende yansi njerende yansi yani opportunity anyore takara tiga bakonye anye yeikire asimba yarata aitata geti abantu bakonye ori nyore kende gake akonyonde nonda konyonde akimbia simba arati etokesa totebi umwana yona inche matena ki none nyombe ri kwa bega tari matega ndo takora to sho to tamba matabari gocha eri ndo kola kinche kwa gacha kola ndiri bio skimenya Maria tana ngor kupena tinyambunde seitoma gweko tente intuo mwana ukor kuchasi baga achite kageri abana bago siberi chianga chisuguri akabarorera mabera kabesa buata karatiga abaga achiri naenda abakonye ndagera ne school bakori mogweko primary school bono tokorera go simba arati ko tuwabachote simba omuntu gachira konyo omuntu tago konya igago chaitu simba arati twarerire buna bagaka kurudia tenteria yoge tokonye na stima ntobwati pomonta chira toretera gago itwa simba buna bwige tu tanguru ko irini mienja choni airini mienja choni mogweko abanechi kase ni chiani etwata ni na chasi banko moboli na kie nkikanjare ko kobolia ko kobwatera ni omote ngabata gete chitona na moboli ngai chitona chiri akego litoka ndereta ko kwana omusigari uyu manyagocha ongake ngundi ngankio koligiga ngo moboli nkio komboli bamubwata iga bamurusiri chianga bamuirire go police mat bono ni chitona bako barwane tinga kinga ni chitona aba enga yako rusitona gako gara bana aba igo bara bana chintaka namba bwati gento kende bagakora ekaro monta gocha ocha kwagajira bana chintakana nande bago itu oyo kwagajira chintakana go itu simba iteri buya abangina bose badirira abantu base badirire tokana baka masimba toitiru nabantu toruba ke bintu twade chizimi cyasirire baka kandi baito count kaus batoitire bairu chibesa toitiru abantu bane babunna amagoro ga masimba muna simba toko kwana iga ije muna simba kwa buri dikura gali bosongo je nabwiti bakege tulali nande bakogachira chonsipi iga abantu bamugweko babeira bobe bagoitwa abantu babo no basikire maiga bakabona chisechi mugaka kayago gakwete abana mbaro bona batigire umusi bati achieta gachikutara gatiga abana batatu abana abane bamenyete nyombe bwate oburumu bobe mbagwati none gento bakorare umwana we cyasi bagweruro cyo kubagakira gwagakire nyomba pakara ngo kumbu yarenge nje ngo sindagira abantu abakorare bona nje narenge nakobire ndagira konyore gari kumyoko gute ebwata baturi abamasimba ari bataka kumyokia abantu na gwanzo kubaita baita abasiekete maga baita babeka kigarime bataka babuguri bakama bati bata ibise ni tikatokende asuma piri bachita bakachira chipakana ne chikurubaro ne bichiko ntakan saba seni saba rende. Thank you so much, ladies and gentlemen.